Ready. Tak, bo już się przedtem to jest mogę. Nie, czyli do Goliny. Jest za mną. Marsz! Idzie flaga. Świetna ta orkiestra. Ja. Ta jest ta dobra. Ta jest fajna. Ta. Ta lepsza? Adaś, poczekajcie jeszcze chwilę, bo my mamy więcej. 100 metrów. Sam pałac. Aha, ja. Cześć, witam. Miało dołączać do flagi. Możemy? Co ty? Nie, co ty? Nie, Każdy może iść sprawdzić. ale my idziemy nad wodę. Co? Idziemy nad wodę. A, okej, dobra. Nie. Jesteś wszędzie w tym. Ja. Oj, to trzeba, bo po ziemi się wlecze. Ja pogadałam z tymi dziewczynami morskimi, jakie one sympatyczne. Zapraszały mnie do koła, żebym się do nich zapraszała. Mówi, no jesteśmy tutaj skądś, no. Jest u nas wesoło. No nie tylko dziewczynami. Pełny etat. A tu jest.
O, ten w tym. No. Czy nie facet? No więcej niż to. Może mieć więcej, stówę. Mówili stówę. Mówili stówę. Setna rocznica Gdyni. Setna urodziny Gdyni. Tak, o,